gentlemen, I am very honored to attend the first assembly of road accident victims. I want to thank the Foundation for Consumers and the Road Accident Victim Group to have invited me today. สวัสดีนะคะสวัสดีตอนเช้าทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบพระคุณมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มผู้เสียหายจากอุบัติเหตุที่เชิญผมมาร่วมงานในวันนี้ครับ So why did they invite the Embassy of Belgium? Actually, because Embassy Friends of Road Safety. So this is Embassy Friends of Road Safety. It's a group, a consular group set up by the British Embassy in 2016 and aiming to discuss with consuls and with Thai authorities about road safety issues. ค่ะสาเหตุที่เชิญที่ทางผู้จัดเชิญสถานทูตเบลเยียมมาร่วมงานในวันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าเรามีการรณรงค์ค่ะที่ได้เริ่มโดยสถานทูตอังกฤษนะคะตั้งแต่ปี 2016 Last year, I was, as Consul of Belgium, the president of this group, and Sweden, which hosts the United Nations conference this month about road safety, is the president of this year. ค่ะปีที่แล้วผมเป็นประธานของเมื่อตอนที่เบลเยียมเป็นประธานนะคะส่วนปีนี้เป็นประธานคือสวีเดนค่ะ There are three aims for this group. เป้าหมายของกลุ่มเรามีอยู่3ประการค่ะ Exchange of information and good practices คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็แนวปฏิบัติที่ดีค่ะ Develop dialogue with the Thai authorities, for example, taking part to a subcommittee aiming to improve the safety of motorbikers, dialogue with the airport authorities to raise the attention of the tourists about road safety, and actually every operation of awareness rising. ค่ะประการที่2ก็คือการสื่อสารเปิดโอกาสสร้างการเจรจากับหน่วยงานท้องถิ่นนะคะตัวอย่างเช่นการเข้าร่วมเป็นคณะอนุกรรมการในเรื่องของความปลอดภัยของมอเตอร์ไซค์ค่ะ Before talking about the NGOs and how the NGOs in Belgium have helped to improve road safety in Belgium, I want just to give you a couple of facts about Belgium. ค่ะก่อนที่จะพูดถึงบทบาทของ NGO ในเบลเยียมว่ามีส่วนร่วมยังไงกับงานรณรงค์เรื่องนี้นะคะขอให้ความรู้เกี่ยวกับเบลเยียมสักเล็กน้อยค่ะ So Belgium, it's a small country in Europe, in the center of Europe, only 30,000 square kilometers. We have 11 million of inhabitants. We are well known because it is quite atypical, but there are 3 official languages. Brussels, which is also the capital of Europe, is our capital. And maybe more important for you, we are quite crowded in terms of traffic. More than 7 million of vehicles, 156,000 kilometers of road, and while in the 70s, the situation was as bad as in Thailand it is today. 3,000 victims, I'm talking about the casualties. In the 70s, it has improved to 615 more recently. ค่ะเบลเยียมเป็นประเทศเล็กๆนะคะมีพื้นที่ 30,000 กว่าตารางกิโลเมตรมีประชากร 11,400,000 คนเมืองหลวงคือกรุงบรัสเซลส์แล้วก็สิ่งที่ทุกคนรู้จักเบลเยียมก็คือว่าเราเป็นประเทศที่ประชากรพูด3ภาษานะคะทั้งดัตช์ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันสิ่งที่เหมือนอย่างนึงกับประเทศไทยก็คือว่าเบลเยียมมีประชากรรถเยอะมากนะคะ 7,500,000 คันแยกเป็นรถยนต์ 5,800,000 คันค่ะแล้วมีถนนประมาณ 156,000 กิโลเมตรอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อสักประมาณ50ปีก่อนเนี่ยเบลเยียมก็มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยถึง 3,000 คนแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเมื่อถึง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะคะมีแค่615 คนค่ะ And while the situation has improved, it's still far too much. As comparison in Sweden,
where they are probably the safest country on earth. It's only 200 victims a year, and they aim to 0 victims a year. ค่ะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าปรับปรุงขึ้นมาเหลือ600 กว่าคนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังถือว่ามากเกินไปเมื่อเทียบกับสวีเดนซึ่งอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่แค่200แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือการไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถนนเลยค่ะ So there's no destiny in the results. There have been improvements, but there's still a long way to go. What are the lessons we could learn from our experience during the last 40 years? ค่ะเขาบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะคะแต่ว่าเราก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะงานรณรงค์นี้ยังต้องทำกันอีกนานค่ะแล้วมาดูกันว่าเราเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะI think the most important, and that's where the civil society is so important, is awareness raising, because safety is for everyone. It is important to make the authorities aware of this issue, the general public, and of course the civil society has an important, a key role to play. We are all pedestrians, bikers, drivers, passengers in a car. We are all potential victims of road accidents. ค่ะก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสิ่งที่ทำให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนสำคัญมากในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนก็คือเพราะว่าความปลอดภัยนั้นมันเป็นเรื่องของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็พูดง่ายๆก็คือเราทุกคนสามารถเป็นเหยื่อมีโอกาสเป็นเหยื่อจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะ While awareness raising is extremely important, it is of course not sufficient. There must be a road safety plan. There must be clear goals stated. And actually, every victim is a victim too much. So the ultimate goal is no victim. That should be also a planned approach, step by step, with several partners, the government, the local authorities. The local authorities are extremely important. The police, the NGOs, and there must be an evaluation. There must be an evaluation whether the plan was good or not good, or could be improved, or should be amended. ค่ะนอกจากเรื่องของการสร้างความรับรู้แล้วนะคะการรับรู้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอเราต้องมีแผนความปลอดภัยทางถนนที่เป็นรูปธรรมด้วยนะคะเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเราก็จะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอนนะคะที่สำคัญเราต้องมีพันธมิตรที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานท้องถิ่นซึ่งคุณโกวัตย้ำว่าสำคัญมากนะคะคือหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็ยังมีตำรวจมี NGO มีใครอีกหลายๆคนนะคะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้ก็คือต้องมีการประเมินด้วยคุณต้องรู้ว่าแผนที่ทำนั้นดีหรือไม่ดีต้องเพิ่มหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ While a plan is necessary, we must also support it with engineering. And there are a couple of good news here in Thailand. You have actually very good engineers. You have analyzed of database which could help tremendously to slow down the number of accidents. There must also be a clear analysis of black spots where it should be in as first emergency. The situation should be amended and should be changed. I know some of your departments are working on it and it can only be encouraged to go further on this. The engineering can help to make a clear statement where is it the most dangerous, where should we act in priority. ค่ะแล้วมีแผนแล้วก็ยังไม่พอนะคะเราต้องมีวิศวกรรมสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ต้องมีแนวปฏิบัติที่ดีเขาบอกว่าเมืองไทยโชคดีนะคะเรามีวิศวกรที่เก่งๆเรามี Database ที่สามารถเอาข้อมูลมาช่วยในการลดจำนวนอุบัติเหตุได้เราต้องค้นหาสิ่งที่เรียกว่าจุดดำจุดบอดนี้ให้ได้นะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ตอนนี้เมืองไทยเขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเมืองไทยก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่ค่ะแล้วก็ค่ะเท่านี้ค่ะ And the next point is of course enforcement.
Thailand has already a couple of good laws, but that must be enforced. And it is not easy to enforce. Nowhere it is easy to enforce, because actually it is to force people to adapt their behavior, and nowhere people like to give up a little bit of their freedom to be safer. So enforcement has a huge impact on road safety. There must be goals also in terms of speeding, drink driving, seat belt, and that must be done, of course, with education and campaigns. ค่ะนอกจากวิธีการทางวิศวกรรมแล้วก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายที่ดีด้วยนะคะกฎเมืองไทยมีกฎหมายที่ดีแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีเป็นเรื่องยากที่จะบังคับใช้นะคะแต่คุณโกวัตบอกว่าที่ไหนๆก็ยากค่ะไม่มีใครรู้สึกอยากถูกลิดรอนอิสรภาพเรื่องนี้กันทั้งนั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากต่อความปลอดภัยทางถนนเนี่ยนะคะก็คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนี่เราต้องมีการตั้งเป้าหมายเช่นเรื่องของการลดความเร็วการไม่ขับรถขณะมึนเมาหรือว่าการใช้เข็มขัดนิรภัยค่ะ And I want to give the example of France. France has a rather bad record in terms of road safety a couple of years ago. So they took a rather radical measure. They enforced the driving license with points. So if you are exceeding the speed, you are stopped, you lose some points. You are driving, you are drunk, you lose a lot of points. And if you are a professional who are a trade representative, you need your car, you are a doctor, you need to see your patient. You think twice before you do it again. France has improved a lot by enforcing this driving license with points. I must say I'm really admirative of France for this approach, because politically in Belgium it remains very sensitive. The politicians want to be elected, and of course it is not very popular with voters, but at the end of the day extremely effective. The situation has improved a lot of France thanks to this measure. So enforcement is a challenge. It's a challenge in Thailand, it's a challenge everywhere in the world, because actually we ask people to behave, and we don't like to behave. Nobody likes to behave. We like that others behave, but we don't like ourselves to behave. But that's the challenge. We all have to behave. ค่ะก็ขอยกตัวอย่างกรณีของฝรั่งเศสนะคะ2-3 ปีก่อนเนี่ยอุบัติเหตุทางฝรั่งเศสก็ถือว่ามีเยอะมากจนกระทั่งเขานำวิธีการนี้มาใช้ก็คือว่าในบัตรใบขับขี่ของทุกคนเนี่ยจะมีแต้มแล้วถ้าคุณขับเร็วเกินไปคุณก็จะถูกตัดแต้มคือเอาเป็นว่าคุณจะถูกตัดแต้มบ่อยเนี่ยทีนี้หลายคนที่ต้องใช้รถใช้ลาในการไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็ไม่อยากถูกตัดแต้มจนหมดสิทธิ์ขับรถนะคะเขาก็จะคิดให้หนักก่อนจะขับเร็วเกินไปทีนี้ในกรณีของเบลเยียมเนี่ยเขาบอกว่าก็มีเรื่องการเมืองเหมือนกันคือไม่มีนักการเมืองคนไหนอยากจะเอาวันนี้มาใช้เพราะว่าใช้แล้วไม่ถูกใจคนนะอาจจะเสียคะแนนโหวตได้แต่ว่าเขาก็มองว่ามันเป็นวิธีการที่ถ้าจะมองวิธีการนี้ได้ผลก็ยังอยากจะให้เอามาทำอยู่ดีเขาบอกว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะยากทุกที่ในโลกเพราะทุกคนอยากให้คนอื่นทำตัวดีๆแต่ตัวเองไม่อยากทำตัวดีๆอยากบังคับเฉพาะคนอื่นค่ะ And now we come to a part which is where civil society has an extremely important role to play. It's engagement education. There must be popular campaigns, and all kinds of campaigns are good, because you must also target different group of people. I would like just to emphasize about something which has had a huge impact in Belgium the last 20 years. It's called the Bob campaign. What is the Bob campaign? It came from the fact that many young people, when they are going out during the weekend, there are increase of accidents afterwards because they go back home and they are drunk. Drunk driving is high everywhere. We are, like Thailand, a rather flexible country in terms of consumption of alcohol, but it is a main issue in terms of road safety.
So the campaign started with when you are going out with a group of young people, you appoint one person who will be the bob, and it can be for the female a bobette. So one person will have the key of the car and will be responsible to drive back everyone. You know also that amongst young people there might be a social pressure to drink alcohol, but it is agreed that there will be no pressure on this driver of the evening, and the idea would be that the same group would change. And I can tell you, I'm in my 40s. We were quite bad when I was young in terms of drunk driving, unfortunately. Now it is not done in Belgium to go out with a group without a bob. There is a change in the mentality, and that's where we all want to go, a change in the mentality. It is not accepted anymore that young people would not appoint a bob driver. And that's a big victory, and this campaign actually has spread all over the neighboring countries. ค่ะเขาบอกว่าเขาจะยกตัวอย่างแคมเปญที่ดีอันหนึ่งนะคะต่อจะบอกว่างานรณรงค์เนี่ยสำคัญแล้วก็ให้ดีเนี่ยต้องรณรงค์กับคนทุกกลุ่มนะคะเขายกตัวอย่างอันหนึ่งที่เป็นป๊อปแคมเปญเป็นแคมเปญยอดนิยมของเบลเยียมนะคะคือปกติแล้วหนุ่มสาวเบลเยียมเนี่ยสุดสัปดาห์ต้องไปเที่ยวนะคะขับรถเที่ยวไม่ได้ขับอย่างเดียวด้วยต้องเมาด้วยนะคะเป็นแรงกดดันในหมู่เพื่อนนะคะต้องเมาทีนี้เขาก็มีการรณรงค์ให้ในกลุ่มเราที่ไปเที่ยวด้วยกันขับรถเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะต้องมี1 คนที่คุมกุญแจรถแล้วก็เป็นคนขับรถคือไอ้คนเนี้ยคนอื่นมากดดันให้มันเมาไม่ได้นะมันต้องไม่เมาตลอดเวลาคนนี้ต้องสดตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะขับพาเพื่อนๆกลับบ้านแล้วก็น่าสนใจคือบอกว่าคุณโกวาร์ตเองบอกว่าตอนนี้อายุ40แล้วนะคะแต่ว่าตอนหนุ่มๆก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะอาจจะเป็น1 ในกลุ่มที่เมาอยู่ตอนนั้นหรือเปล่าก็บอกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาดีใจที่แนวคิดของหนุ่มสาวในเบลเยียมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเข้าใจดีว่าถ้าจะไปเที่ยวด้วยกันก็ต้องมีแบบนี้จะมีคน1 คนที่สดและพร้อมที่จะขับรถพาเพื่อนกลับบ้านหลังจากไปสนุกด้วยกันค่ะถือว่าเป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จมากค่ะ And now I would like to be more practical and to talk about one NGO in Belgium which has been key to improvement. It has been founded by the parents of children who were killed in road crash accident. ค่ะขอพูดถึงกลุ่ม NGO กลุ่มหนึ่งในเบลเยียมเป็นพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นจากผู้ปกครองของเด็กๆที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ค่ะชื่อกลุ่มว่า ONG ค่ะ At the beginning, more than 25 years ago, it was only 15 families. Now it's more than 500 families. ตอนแรกที่ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาใน25 ปีก่อนเนี่ยมีอยู่แค่15 ครอบครัวนะคะแต่มาถึงปี2562ปีที่แล้วเนี่ยเขามีถึง513 ครอบครัวค่ะในกลุ่มนี้ This group is supported by His Majesty the King of Belgium and Her Majesty the Queen of Belgium. You must know that Her Majesty the Queen of Belgium has lost her sister and her grandmother in the same car accident a couple of years ago. ค่ะก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์และพระราชินีของเบลเยียมด้วยแล้วเขาก็บอกว่าต้องบอกให้ทุกท่านรู้นะคะว่าสมเด็จพระราชินีเนี่ยก็สูญเสียน้องสาวแล้วก็คุณยายจากเหตุการณ์อุบัติเหตุท้องถนนเช่นกันค่ะ And what are the purposes of this group? The first purpose is support by fellow sufferers, empathy. It is, I think, very difficult for people who are not in this situation to understand the disaster and the crash it provokes in a life. So that's important that people having the same experience can talk to each other, can support each other. That's the first purpose of this group.
ค่ะเป้าหมายของกลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะคะจุดอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าเพื่อที่จะให้เกิดความช่วยเหลือเกิดการสนับสนุนกันระหว่างผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยกันนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่เป็นใครไม่เจอก็จะไม่รู้นะคะมีแต่คนที่พบด้วยตัวเองเนี่ยถึงจะสามารถเข้าใจถึงความปวดร้าวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยสำคัญมากที่จะต้องให้เกิดการสนับสนุนกันระหว่างผู้เดือดร้อนด้วยกันค่ะ The second purpose is advocacy and awareness raising. In their own experience, they've noticed a couple of major lacks from the authorities. The way the police will announce the news, the way the medical sector act, the way the insurance act, the way the judicial sector act. At every level, there should be some improvement. So they've they've made awareness campaign in order to improve the communication, the way the files are being treated. And everywhere it was one single word, more empathy. ค่ะประการที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของการสร้างการรณรงค์สร้างการรับรู้คือในกลุ่มที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจะรับรู้ได้ดีเลยค่ะว่าขาดอะไรไปบ้างทุกขั้นตอนที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาทราบว่าตำรวจทำกับเขายังไงเขาเจออะไรบ้างที่โรงพยาบาลบริษัทประกันปฏิบัติต่อเขายังไงก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยที่จะปรับปรุงงานเหล่านี้ได้นะคะมีข้อเสนอที่ดีเป็นประโยชน์กับตำรวจกับบริษัทประกันหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ And so, amongst their activities, they've also created an operation SAVE, charter. They go to the local authorities. Let's imagine you go and you meet the Lord Mayor of Pattaya and you ask him, okay, in the city of Pattaya, those black spots must be improved. This must be better indicated. The enforcement of the speed of the car at this place must be better. There's a charter. The town hall signed this commitment. A couple of years later, they check whether the commitments have been met, and the city might receive or not the charter, the label, which is important. I live in a district of Brussels with very poor records in terms of road safety, and there is an association of citizens bringing it up to the local authorities, and they have now committed to improve the situation. I think it must come from the civil society, from the people, from the citizens, in order to wake up the authorities and to make sure they follow their commitment in terms of road safety. ค่ะถึงไหน ค่ะประการต่อมานะคะก็คือเสนอให้มีการทำชาร์เตอร์ทำข้อตกลงร่วมกันนะคะระหว่าง NGO แล้วก็หน่วยงานรัฐเช่นเขายกตัวอย่างเช่นกรณีของพัทยานะคะเราก็รวมกลุ่มกันไปกลุ่มผู้เสียหายรวมกลุ่มกันไปขอเข้าพบนายกพัทยานะคะแล้วก็มีข้อเสนอว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้จุดบอดบนท้องถนนต้องแก้แบบนี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำข้อตกลงกันว่าเขาจะทำการปรับปรุง 2-3 ปีต่อมาก็ตามไปเช็คว่าทำจริงหรือเปล่าไปจี้นะคะทำอย่างนั้นจริงไหมยกตัวอย่างแถวบ้านเขาเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นย่านที่สถิติความปลอดภัยทางถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็มีการทำแบบนั้นแล้วก็พบว่าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยพยายามที่จะทุ่มเทเรื่องนี้มากขึ้นค่ะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราต้องลุกขึ้นมาปลุกหน่วยงานจี้ให้ทำสิ่งที่เขาควรทำนะคะ And next to this, there are other activities, testimonies by parents, the police, school, educational material, theater or play are being showed to teenagers. Teenagers are a very important public, a very important target, and there are media campaign. ค่ะนอกจากนี้ก็ยังต้องมีการมีคำยืนยันจากพ่อแม่นะคะจากตำรวจหรืออะไรทำนองนี้แล้วก็ยังต้องมีการพัฒนาสื่อการสอนในที่นี้ยกตัวอย่างในการทำละครเวทีนะคะเพราะว่าเป้าหมายเป็นวัยรุ่นเขามองว่ากลุ่มวัยรุ่นนี่เป็นเป้าหมายที่สำคัญมากนะคะแล้วก็ต้องมีการรณรงค์ผ่านสื่อด้วยค่ะ
At the end of this presentation, you will have a very short video showing you a media campaign which was made, an operation actually, a mediatic operation made between this NGO and the police. And you will notice that it's very effective. The conclusion for these NGOs is that they are partner to the authorities and that road safety is not just the responsibility of the minister in charge of road safety. It is a shared responsibility at every level. Ourselves in terms of behaviors, but of course the local authorities, the judicial, the insurance, at every level road safety can have an impact and it's a shared responsibility to improve the situation. ค่ะก็หลังจากจบการพรีเซนต์จากการพรีเซนต์อันนี้ของผมนะครับก็จะมีการนำเสนอวิดีโอที่เป็นการรณรงค์นะคะที่ทำร่วมกันระหว่างสื่อกับ NGO ONG เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ตำรวจด้วยนะคะเป็นสื่อที่ได้รับความที่ประสบความสำเร็จมากแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ย NGO ต้องมีพันธมิตรกับภาครัฐนะคะแล้วก็คือเนื่องจากว่าเรื่องของความปลอดภัยทางถนนเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนแล้วก็ทุกระดับค่ะ I want to thank the translator who just acted now, and to thank the volunteers who translated this video in a very short term in Thai. So let's watch the video. Thank you. ค่ะแล้วก็ขอบคุณคนที่ช่วยแปลแล้วก็ช่วยทำซับไตเติลให้ในวิดีโอนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ Bonjour. Bonjour. Alors, oui, mais Qu'est-ce qui vient de vous arriver? L'inconvénient, c'est que je suis en licence et j'ai un peu roulé trop vite. en permis provisoire. Voilà. Ouais. J'étais un peu en excès. Pas beaucoup. De combien? 152. 144, à peu près 40 km en trop, je crois. Ça va si je me pressais de rentrer à la maison pour manger parce que j'avais faim. Het haast vertrokken van thuis. Moet eerlijk zeggen, ik was eigenlijk niet aan het opletten. Ik had zelf niet door toen ze mee aan de kant zaten voor wat dat eigenlijk was. Ben, je ne me suis pas présentée en fait. Je m'appelle Michel Moreau, je suis jamboutoise. Mijn naam is Viviane en spijtig genoeg is voor ons het noodlot toegeslagen. Et en fait, mon fils de 12 ans a été tué par quelqu'un qui roulait trop vite, ici à Jamblouw. Hij heeft een stuk van de auto tegen zijn hoofd gekregen en hij was op slag dood. Il était tout à fait sur la route, il roulait correctement, il est en droit à 100%. Et cette personne l'a fauché. Et on se demande toujours au fond, mais pourquoi est-ce qu'il y a tant d'excès de vitesse? Ja, en je staat slachtofferhulp aan uw deur en uw leven is volledig verwoest op een seconde. Je comprends, c'est difficile. Mais essayez un quart de seconde d'imaginer. C'est un cataclysme en fait qui nous tombe dessus. Désolée, j'ai une petite fille. Je suis désolée. On se rend compte que ça peut vite arriver et que ça n'arrive pas qu'aux autres, effectivement. Donc, voilà. Je déconne de rouler trop vite. C'est chouette de le dire. C'est qu'on entend des choses comme ça qu'on réalise qu'il faut faire attention.